gêm alle fod mor bwysig deled diwedd y tymor. Dim llawio, allan hi gan Sharif. Nôl mae'n dod eto. Y peniad yn clyfar arbediad. Campus, Robles ath amdani. Ac oedd angen arbediad da gan Margetson. Dwi'n just licio'r symudiad yma ni. Gan Robles, gyrru sydd mewn i gornel bella draws y golwr am y golwr nid. Andros o sef. O, Hughes, pas bach dwt i lwybr Robles. A sbiwch ar Matty Hill yn brasgamu. O, ddim cweit yn cyrraedd ydi ma. He! A mae Robles am yr eildro di dod mor agos. Ond am symudiad dal ar yr ochr dde yna. Sbia'r troiad yma. Mae hwnna'n anodd, y troiad yna, ond oedd gwybod union beth yn gwneud. A wedyn, dwi'n meddwl na Jones oedd ar draws. Gwych eto. Gan nhw'n cael George Hughes. Gan George Hughes. Ia, o! Bobl bach. Margetson. Beder ar 15 oed yn ymateb yn hwyr i ergyd Davies. George Hughes eto, curo'r bel yn ganol Cai. Gwrth y mosod yn sydyn. Ond gwych gan Jordan Davies efo'r weledigaeth yma i weld o. Oedd hi wrth cynnell i gol. Robles. Hughes. Mynd i hun! Ac oedd angen arbediad fanne gan Alex Brown. 2 golwr 19 oed, 2 golwr ar fenthyg a 2 golwr sydd wedi gorfod chwarae'r rhan i gadw'r gêm a'n gyfartal ddisgor. Hughes i gymryd y gic. O, mae wedi cael ei tharo mewn. Oedd hi'n chwip o gic mewn. Mae Cook yn cael peniad a mae'n dod o'r wrth ella cefn i'r rhan ffynwyr yn y diwedd. Ond y sicr fo gath y cyffyrddiad dwytha o ran Cei Connah. Ond mae'n gol. A mae'n gwahanu'r 2 dîm. A mae gan Hughes, West no Edwards. A mae West i dal i redeg. Di'r bel i gyrraedd a di ar ei droed chwith. Dim amheuaeth pwysgoriad honna ac o bosib chwaraewr gore'r hanner cynta yn sgorio am y 7th tro yn yr uwch gyngradd y tymor yma. Mae no wedi weld eiriad o, mae'n tynnu nôl iddo fo y cyffyrddiad cynta yn gampus. Mae'n gosod hi lle mae isio i ar ei ail gyffyrddiad. Oedd ddiwrth yr amddiffynwr yn agor y gornel bella na i fyny iddo fo, just yn glinigol Callum West. Gic di cael ei chymryd, Davies i tharo mewn, a mae wedi mynd yn holl ffordd. Mae wedi twyllo pawb. A mae Jordan Davies wedi rhoi'r bel i mewn i'r cwrt yn obeithiol. A lle mae yna obaith, mae hynny'n gallu troi yn gol. Fo sy'n cymryd cic ornedd fan hyn, cymryd i sydyn. Rwan, dwi'n mynd â nelu hon i'r postyn bella a gobeithio wneud rhywun o'r dawsi. Neb yn cyffwrdd i. Game on. Davies. Môr eto. O, a peniad gan Williams. Arbediad arferchog gan Margetson. Dwi'n deud dylfod sgorio. Oherwydd y safle mae yn, a mae'n agos i'r gol, mae'n eich just neu siwr ti penio yna lawr. Ryan Astles yn dod mlaen am ei ymddangosiad cyntaf dros Bae Colwyn. Hwn fydd y cyfle ola. George Hughes ar gornel. Mae pawb yn arad! Mae'n cael ei roi i fewn i'r hwyd. Cyffyrddiad cyntaf Ryan Astles dros Bae Colwyn. Dyma yn ei stori dylwydd teg. Am ddrama, am bwynt heiddiannol i Bae Colwyn. Mae o'n gawr, mae o'n benderfynol, mae'n cyrraedd y bel a mae'n droed chwith o wneud y rest. Mae'n syth i fewn i ganol y gol, gwych iddo fo.